Bon dia, bon dia, rumannan. Pabien pa Jeff, mi ta kere ku Jeff ta el a presenta bon, aunke maña Jeff su prome presentashon mas fuerte ku ayera. Ami m'a anunsia mi top tres manera e ultimo tumba a kaba. Ami tabata tin HT, Jeff, Jeff Dani ku Amos. Esei basá riba e reakshon di públiko. M'a bisa tambe, basá riba reakshon di públiko. HT ta e kantante ku haña mas aplouso i nan a balia su tumba mas tantu. Loke ta mi problema ku e resultado aki ta, anto m'a bisa tambe ku bo por tin verschuiving, pasobra ya, pa mei punto hurado por manda sea un ariba, un abou. Ke men Esei tabata e top tres, m'a bisa si ku ta den e tres ei ta anyhow. Dus esei tabata e pronóstiko ku m'a duna despues ku Shendel Bumon ta kabi kanta. Loke pa mi ta un strañesa grandi den historia ku mi ta Analisá tumba, transmití tumba. Ta e echo ku Jeff Jeff Deney a gana sin keda premiá den niun otro premio, ku lokual no por den un festival di komposishon. Kòrda bon, festival di tumba ta festival di komposishon. Ke men, e komposishon ku gana mester ta fuerte den areglo, mester ta fuerte den letra, melodia, anto asta originalidat. Promé bia den e kuarenta i piko añanan ku mi ta Festival di Tumba tin 53 aña, ami tin sigur mas ku 45 aña ta sigui Festival di Tumba djaserka ku anyway basan sa kaba. Nunka mi a eksperensiá ku un rei di tumba òf reina di tumba ta gana e título máksimo sin keda premiá den loke ta fuerte manera areglo, letra, etc. M'a yega experiencia si, anto por ta boso ta corda te mas si m'a cuestiona riba esey, despues Amaka a bin splica mi kiko e cos ta. M'a yega experiencia si cu un hende ta gana letra y e no ta gana e titulo maximo. Anto Feco a bin conta mi e historia. Ku kòrda ku ta un festival di komposishon, ke men no ta letra so ta wak, ta wak melodia, entonashon, ta wak areglo, anto tin ambiente ku ta 13% ku ta hopi limitá. Pues, ora ku e resultado a sali ayera, E ora e kos ku Fèko a bisa mi n'ta klòp. E n'ta klòp e tòl. Paso Jeff Denis no a sali nada, ni den premiashon di areglo, ni den premiashon di letra, ni den premiashon di originalidat i melodia etsetera. Aunke mi tin ku bisa bosan sinseramente, m'a bisa tambe den e transmishon ku mi no ta haña ku Ajatai mester a gana e premio original. E no ta original pa mi. Netamente Jeff Denis ta original. Pero e no, pasobra Letranan ku el a usa ta letranan eksistente i asta ganadó. 2012, Humilde piedra di Amos, Pega riba mi, Pega riba otro, Pega riba otro. I 2008, Hendrik de Win, Ku den bo brasa mi ke ta, ke men bin brasa mi, brasa mi ke ta, ke men den bo brasa mi ke ta. Pero Hendrik a kanta Den bo brasa mi ke ta dirigí na karnaval. Ajatai a kanta, Bin brasa mi, ta papia di hende. Ke men einan mi por mi por kijk door de vinger un tiki. Pero echo ta ku original original e no ta. Dus ora ku el a sali original ya einan mi a kuminsá mi di hey ke original pero okay. Pero ora e premionan a sigui sali anto ku mi no ta tende Jeff Deney su nomber den niun. Ami ta tin ku mi top 3 e aña aki lo no resultá. Pasobra no únikamente e ganadó, pero niun di mi top 3 nan temporada ku Buista ta ei, Buista ta pió. Buista ta duna bo top 5. Niun no tabata sin nada. Ke men si nan a sali promé finalista ta pasobra nan ta ta den sea di dos finalista areglo òf di promé finalista letra, etcetera. Loke nos a mai eksperensiá si ta ku un hende por gana letra manera mi a bisa bosan sin gana e festival. Pero nunka mi a eksperensiá den e kuarenta i piku hopi añanan ku mi tin ta analisá tumba, sigui tumba, dokumentá tumba, ku un hende por gana e título máksimo pero su tumba mes no ta kòm for den nada otro. Esei pa mi tabata e úniko kanteken ku mi tabata tin den e resultado djayera.